Namo Buddhaya. Bhogoban Buddhor amologot ekkan hoda hobatte jangor. Ami bekkune hobor pei Debodotto norogot pocchegoi. Kintu hi karone norogot pocchegoi ami prai hobor no pei. Te se hodagan icche hobatte jangor. Mon di sunile bekkunor dol obo. Te tumi jen hobor no po se bisoyan sombonteo janila. Debodotto norogot poranagoi olode seran karon elo. Prothom karonan olode songho bed goranar kormogan. Sen seran tar duskormo moddhe ekkan pore. Te titiyo kormo olode Buddhore mari felebar te tin di polla chesta gocche. Arokkan kormo olode Bhogoban Buddhore bondam thai dibatte chesta gocche. Te sini ecche sunibatte jebong. Jokkene Bhogoban Buddho mujongot, ei tara ekku sakkene Bhogoban Buddho olode upodes dibatte ba ek prokare meeting sannen ekku olode iya elo. Te sei ekkan tarar siyot dol gurinei ekkan meeting-o hola sannen gurinei ekku jaga elo. Siyot olode tara ei prottek maj ba prottek iyet somoyot olode tara siyot ei meeting gottak bek somogro jikkun bhikkhu, hajar hajar bhikkhu elak Bhogoban Buddhor, se bhikkhuni milinei bekkune olode siyot meeting gottak. Se meeting-o somoyot Bhogoban Buddho mujunge ei Debodotto tinen prostab gocche, ortat sini sokranto mane songho bed guribatte. Se prostabani olode ek nombor olode je bhikkhuni tebak tara je tarar haborani thebo, tara ditiyo dan grohon guri no paribak, ar tara se pada pada haborani olode tara sile sile olode tara thebak. Sidikke gurinei ekkan prostab rageye Debodotto. Arokkan prostab, total pachan prostab olode rageyede. Arokkan prostab olode bhikkhugune adam gramot thei no paribak, e jar jongole thei pebak. Sikke gurinei ekkan prostab rageye aro Bhogoban Buddho mujungot. Te arokkan prostab olode bhikkhugune olode tara ba mane mansahari bojon guri no paribak tara, jot iye gurinei than mane jen dun ba ortat sakahari, jen Changma hoda bujai di olode era ton no hana, lada bada hana. Sikke gurinei mane Debodotto edikke gurinei pachan prostab rageye. Pachan prostab raganar pore Bhogoban Buddho hotte, Debodotto, sini manoniyo joggo noi. Sini olode karon manujor olode sini nanan middot iye tai. Sikke gurinei Bhogoban Buddho se pachan prostab te mani loloi. Se je olode adamot thebar sai ba adamot juni hiyong bani dile te adamot thei paribo, onyo jon juni tara adamot thebar no san ba tara jarot thebar san, tara jarot thei paribak sidikke gurinei ba pachan moddhe sidikke gurinei jar je motamote tara suli paribak binoy sil niti adorsoani maninei. Te se sottun duri mane Debodotto songho bed guri nejiyegoi. Mane Buddho mo hodani ekkano mani no lolo, iyen hi thik noi, mui jeni holung, sidikke gurinei Debodotto ekkan ohongkar gurinei te Bhogoban Buddhottun ta Bhogoban Buddho je bhikkhu elak, sittun oddek te manujonore iye jempa ho udai te ta loge songho ekku te alada guri ekku toiri gocchegoi. Te arokkan olode, arokkan kukitto kormo olode, Bhogoban Buddhor Debodotto moddhe arokkan kukitto kormo olode Bhogoban Buddho jokkene Ojasotru rajbarit jokkene Brahmonno loi iye gorelloi, se somoyot ikko mile elo. Se milebo olode tare bondam tangei dibar loi chesta gocche. Te sen ekkan, arokkan olode Buddhore mari felebar dibolla chesta gocche. Polle olode tare suri mela dinei tare Buddhore mari felebar chesta gocche. Bhogoban Buddho jokkene adi jar, sot suri mela dinei tare mari felebar chesta gocche. Arok prokar duschito kormo, ortat Buddhore sil mela dinei mari felebar chesta gocche. Sei karone seran oporattoi olode Debodotto olode norogot pocchegoi. Te ami juni onek manujore ba ami gom manuchunore hoito ami oggeno karone ba oggenotar sababik karone ami manuchunore onekkani onek hoda hoi ba onek somoyot ami sigunore guruttohin mone guri. Te aro olode ei ama jibono moddhe ami onekkani kormo guri, jeni olode amar koroniyo noi ba je kormoani olode kukitto kormo, sinire no gorana. Te amiyo thik sedokke gurinei Debodotto sannen kukitto kormo no guribong, jibonigo moddhe hono manujore hosto no laibong ba hono manuchunore dukko dibar chesta no guribong. Sob somoi olode Buddho degeye pottanodi adi jebong. Te video gan gom lagile tumi subscribe goccho, like goccho.